Nyob zoo na, ib cov tij laug thiab ib co bạn yog lawv kuj hais tias nug nug txog kuv tij laug tias nws nyob li cas, nyob noj li cas thiab nws zoo li cas na na. Ces hnub no kuv kuj tsis ua tsi thiab kuv los txog ntawm no na ces kuv yuav coj nej mus saib nws seb zoo li cas na. Nej soj qab saib seb kuv mus coj nej mus saib seb nws lub neej zoo li cas na. Thaum ub ces nej kuj pom thaum nws tseem zoo tes zoo taw xwb, nim no nws zoo li cas ces nej nrog kuv mus saib tau na. Na kuv tuaj txog kev ntawm no lawm, txoj kev ntawm no yog mus tom kuv tij laug tsev na. Ces kuv yuav coj nej mus saib seb kuv tij laug noj nyob li cas, vim rau qhov tias nej ib co npawg los yog kuj nug nug hais tias nej kuj xav tuaj saib nws kawg, tiam sis vim yog nej muaj hauj lwm ntau ntau, nej nyias muaj nyias hauj lwm ces nej thiaj li tsis khoom tuaj no na. Ces hnub no kuv kuj nyob xwb, ces kuv kuj tsis ua dab tsi ces kuv yuav coj nej mus saib seb kuv tij laug lub tsev zoo li cas thiab nyob noj li cas na. Txom nyem kawg na, tsis zoo li ib yam thaum nej pom tseem hluas ntawd na. Nim no ces nws muaj mob ces tsis zoo tes zoo taw na, ua tsis tau dab tsi na, kuj ua tau hauj lwm me ntsis hab thiab mas hais tsis tau lus na, hais tau los kuj tau me ntsis seb nej peb mam li mus xauj seb puas nyob hauv tsev na. Hnub no na, kuv tij laug yuav txog tom no ntag na. Tuaj txog kuv mam coj peb mus saib seb tij laug ua dab tsi thiab tsev ua dab tsi na. Na, kuv tij laug lub tsev lub no, kuv mam tso peb saib na. Ua neej txom nyem kawg na, kuv lam muab kuv thaij thaij no tuaj rau nej cov phooj ywg thiab cov tij laug, nej ib txwm raws nrog kuv tij laug phooj ywg na yom, thiab nej kev kwv tij nej sib paub los nej kuj nug nug kuv thiab kuv mam li thaij rau nej saib. Kuv thaij nraum zoov no kuv mam li mus thaij hauv tsev na. Lub sab ntawm no tsis tau muaj dab tsi, ho tsis tau muaj dab tsi ua tsev li na, thiab kuj ua ntev ntev los tsis tau muaj nyiaj yuav vuas los ua tsev li na. Qhov ntawm no yog kuv lub tij laug lub tsheb ib txwm puag thaum nej tuaj tuaj, nej pom pom na. Kuv mam li coj peb mus saib seb, kuv mam li thaij nej saib seb kuv tij laug lub neej tam sim no zoo li cas lawm. Ntawm no na kuv coj nej mus saib hauv tsev, no yog kuv tij laug tus me nyuam na, ho tshuav nkaus ob tug me nyuam na. No yog kuv tij laug, ho kuv niam tij mus ua teb tej zaum tsis tau los, tshuav kuv tij laug thiab kuv tij laug tus me nyuam nkawd xwb nyob no. Ho nkawd lub tsev ces yog li no na, tso nej sawv daws saib na. Ua neej txom nyem kawg nkaus thiab, nram no kuj yog khaub ncaws. Ntawm no yog nkawd lub tsev khoob loj khoob lug no xwb, tsis muaj dab tsi xov li, xov nruab xwb na. Ntawm no yog ib co ntsuag na, cov no yog peb ntsuag ces nkawd muaj qaub, ua ntsuag qaub na. Kuv mam coj neb mus xauj seb lawv muaj pes tsawg twj tais li cas na. Nws kuj los ua nyob tau ib lub neej txom txom nyem li no. Na no yog nws tej tais diav, ho nkawd tej tais diav tag nrho ces yeej yog tej no lawm. No na, ib tsoom phooj ywg na, kuv ua neej txom nyem kawg nkaus. Tsev vaj tse ces zoo li no xwb, xuas xyoob xwb na, tes puv khov ntev thiab na. Kuv mam li thaij rau nej saib. No yog kuv tij laug tus me nyuam na, tshuav ib tug nyuam hlob nws mus kawm ntawv lawm. Hnub no lawv los tsis txhij, nyob tsis txhij na. Ntawm no yog kuv tij laug na. Kuv tij laug ib txwm nej tej phooj ywg sib paub los thiab yog tus no na. Tam sim no tij laug Tswv, koj sim tsa koj txhais tes soj. Sab tes no tsis muaj zog na, sab tes no tuag lawm. Nws tsis yog tuag heev thiab mas nws tsis muaj zog lawm na. Koj sawv los mus kev soj, sawv ho. Sawv mus kev mus zoo li no na. Nws tsis zoo li thaum ub lawm na. Ho hais tsis tau lus na. Tij laug, koj sim hais ob peb lo lus rau koj cov phooj ywg hais tias koj xav, lawv xav xav pom koj thiab no, koj yuav hais ob peb lo lus rau lawv ho hais puas tau? Tsis tau yog. Thiab yog tias lawv pom koj ne, lawv tuaj saib koj, koj puas tos txais lawv? Tos txais lawv. Nyob zoo na, yog nej tau pom no, kuv tij laug tseem nco ntsoov nej na. Thiab ib txwm tuaj yog tuaj pab pab nej ces nej yeej paub tau tias nws zoo, yog ib tug neeg zoo li cas lawm. Yog tias nej tuaj tuaj nej pom pom nej tuaj txog ntawm kuv tsev, kuv vaj kuv tsev ces thaum ub na nws kuj yeej yog ib tug neeg nyiam phooj ywg kawg nkaus na. Phooj ywg, hais txog phooj ywg kev kwv tij xwb yeej xav xav pab na, zoo siab pab nkaus na. Thiab kuv tij laug nim no hais tsis tau lus thiab qhov kuab tsoom nyob ces muab thaij rau nej saib, nej pom hais tias kuv tij laug zoo li cas no na. Muaj mob tau peb xyoo no mas ua tsis tau vaj tsev nyob li na. Yog nej pab hlub tshua txog thiab no, pab txhawb kuv thiab na, pab txhawb nqa kuv tus YouTube no thiab, tus YouTube no thiab kuv tij laug wb na. Thiab yog nej leej twg yog xav nrog kuv tij laug tsham los yog li cas no ces hu maiv tau tuaj rau kuv na, kuv mam li tso kuv tus Facebook ces yog tias Tas Doo no na, kuv sau ntawv Nyab Laj xwb, kuv mam li muab tso rau tom qab no thiab kuv tus npawb xov tooj rau tom qab no. Yog tias nej ib co tij laug thiab phooj ywg nej xav pom nej tus phooj ywg qub thiab tus tij laug thaum ub na, ces nej hu tuaj rau kuv los tau na, ho yog tuaj tsham kwv tij los wb yeej zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus na.